Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni lero pano pa Tiyankhuleni Ambuye pamene tikupitiriza kusinkhasinkha mawu a Mulungu. Lero ndi Lachinayi pa 14 December 2023 ndipo pa tsiku lomwe lino tikukumbukiranso Yohane Wamtanda Woyera. Yohane Wamtanda Woyera uyutu ndi mmodzi mwa ansembe komanso anthu 37 akuluakulu amene achita zotamandika mu mpingo. Dr. Munthu amene kamba ka maphunzitso ake ndi zolemba zake mpingo umazigwiritsa ntchito kuti zikutipindulira ndipo zitithandizire ife tomwe. Tiphunzirapo kuchokera kwa iye Yohane Wamtanda Woyera kuti mphatso zimene Mulungu amatipatsa tizigwiritsa ntchito mopindulira anthu ena. Tisachite umbombo ndi nzeru zimene Mulungu adatipatsa, umbombo ndi maluso amene Mulungu adatipatsa, koma zitithandizire kuti anthu ena athe kulandiranso chipulumutso. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Yesaya. Yesaya mutu 41, kuyambira ndime ya 13 kulekeza ndime ya 20. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mayi Flora Dodoli, Administrator a gulu la Tiyankhuleni Ambuye kuchokera ku Our Lady of Africa Cathedral, Maula, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wabwino kuchokera mu uthenga wa Mateyu, Mateyu mutu 11, kuyambira ndime ya 11 kulekeza ndime ya 15. Amene akutiwerengera mau a mthenga wabwino komanso kutigawira mau ndi Rev Father Gift Selemani kuchokera ku Bembeke Cathedral mu Diocese ya Dedza. Tiyeni tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Ine Chauta Mulungu wako, ndikukugwira dzanja, ndine amene ndikukuwuza kuti, Usachite mantha, ndidzakuthandiza. Usaope iwe Yakobe, wofowoka ngati nyongolotsi. Usachite mantha iwe Israele, wooneka ngati mtembo, chifukwa ineyo ndidzakuthandiza. Mpulumutsi wako ndine, Woyera uja wa Aisraele. Ndidzakusandutsa ngati chipangizo chopunthira tirigu chatsopano cha mano akuthwa. Udzanyenya mapiri ndi kuwaphwanyaphwanya. Magomo udzawasandutsa mankhusu. Udzawapeta, ndipo adzauluka ndi mphepo, nadzamwazika ndi namondwe. Koma iwe udzakondwa, chifukwa choti Ine ndine Mulungu wako. Udzapeza ulemerero chifukwa cha Ine, Woyera uja wa Israele. Pamene amphawi ndi osauka akufunafuna madzi, koma osawapeza, ndipo kummero kwawo kwangoti gwa ndi ludzu. Ine Chauta ndidzayankha pemphero lawo. Ine Mulungu wa Israele sindidzawasiya. Ndidzayendetsa mitsinje pakati pa zitunda zowuma, ndipo akasupe adzatumphuka m'zigwa. Ndidzasandutsa chipululu kukhala chidziwe cha madzi, ndi dziko lowuma kukhala akasupe. M'chipululu ndidzameretsa mkungudza, kasiya, mchisu ndi mtengo wa olivi. M'dziko lowuma ndidzabzala mitengo ya payini ya mitundu itatu. Choncho anthu adzaona ndi kudziwa, adzazindikira ndi kumvetsa kuti Chauta ndiye adachita zimenezi, kuti Woyera uja wa Israele ndiye adakonza zimenezi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Mthenga Woyera monga adalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu anati, Ndithu ndikunenetsa kuti Mwa anthu onse amene adabadwa pansi pano, palibe ndi mmodzi yemwe woposa Yohane M'batizi. Komabe, ngakhale amene ali wang'onong'ono mu ufumu wakumwamba amampambana. Kuyambira pa nthawi ya Yohane M'batizi mpaka tsopano, anthu akhala akulimbana ndi ufumu wakumwamba, ndipo ochita chamuna ndiwo amene akuwulanda. Aneneri onse ndiponso malamulo a Mose ankaneneratu za ufumu umenewu mpaka nthawi ya Yohane M'batizi. Ndipo ngati mukufunafunadi kukhulupirira zimenezi, Yohaneyo ndiye Eliya uja ankati adzabwerayu. Amene ali ndi makutu, amve. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Amene ali ndi makutu, amve. Lero pa tsiku limene tikukumbukira Yohane Wamtanda Woyera, uthenga wabwino ukutisasira m'manja mawu ake. Ndipo Ambuye Mulungu tsopano ayankhula kwa nthawi. Ukuno ndikhulupirira ndikutopa ano tsopano. Ndipo akunena ano mwamphamvu kuti amene ali ndi makutu amve. Ndi zoona kunena kuti anthufe timasankha zofuna kumva. Pakuti mwina mwa anthu ife, olo anthu ena atatilongosolera zinthu motani, olo atazika pambalambanda motani, timasankhabe kusamva. Ugonthi. Angakhale ena atimasulire chinthu china chilichonse bwino lomwe, timasankhabe kusamva. Chitsanzo chabwino ndi kwa inu nonse amene ndinu mabwana ndipo muli ndi anthu amene mumalipira mwezi ukatha. Angakhale anthu aja kuti mwalongosolere mvemvemve mmene ndalama mwezi umenewo yagwirira ntchito ndi kuwauza kuti kamba kayezi malipiro palibe mwezi uno, palibe amene adzakumvetseni abwana. Angakhale mutazika zonse pambalambanda, olo kuti mwina ndalamazo mumatulutsira limodzi, zathapo palibepo, mukuwauza onena kuti pepani tidikirane sabata imodzi, misabata awiri, palibe adzamve chimenecho. Nanji mwezi uno wa December, January, palibe angamve pang'ono pomwe pempho kapena mawu amenewo. So timasankhadi anthufe zoti timve. Ndipo ngati zinthu zina sizotifika mmene ife tikufuna, we brush that aside. Sitifuna kuzimvanso ayi. Ndipo ndi zomwe tikazobweretsanso mu mpingo. Kwa ife tonse amene timapita ku church every day, every Sunday kupemphera. Talingalirani nthawi imene mudayamba kumva mawu a Mulungu. Ndipo talingalirani nthawi imene mudayamba kumva malaliko kuchokera kumene mumakhala mukupita ku mtchalitchi, ku mizikiti, kuti tsiku ndi tsiku mawu a Mulungu akulalikidwa. Tsiku ndi tsiku uthenga ukugawidwa. Ndipo njira zosiyanasiyana zikuchitika. Ndipo ngakhale alalikiwo akuyesetsa kupeza njira izi ndi izi zoti aperekere uthenga kwa ife. Ena akuvina cholinga kuti mwina timve uthenga. Ena kupereka majoko kumene mwina timve uthenga. Ena nthabwala ndi ndagigize pompo kuti mwina kapena anthu angawa uthenga aumva. Ndi angati amene timamva mawu amene aja? Ndi angati amene timamva uthenga umene uja? Every Sunday, every day, zomwe zomwezo zikuyankhulidwa, zikudzudzulidwa. Koma tonse kuti ayi ndithu, ndi zomwe zomwezo zimene ife tonse tili nazo busy kuzichita. Zinachitikapo kuno, wansembe wina atamaliza kuwerenga uthenga wabwino, sadafuna kuvutika nkulalikanso ayi. Anangowauza anthu anena kuti uthenga ndi umenewo, tiyeni tonse tiyimirire kumvera kwathu, pakuti mwalalikidwa kale nthawi yayitali anthu simamva inu iyayi. Of course ulesi. Koma adaonanena kuti iye mweyo wakhala kulalika kwa anthu ndiponso sanabwereyo wakhala kulalikidwa, koma zonse zimene zakhala zikuyankhulidwazo nzomwe zomwezonso zimene anthu ali kuzichita. Palibe chimene chikusintha ayi. Kwalalikidwatu kunja kuno. Ichi ayi, izo ayi, izi ayi, izi eya. Koma palibe chimene chikuchitika mmoyo uno. So timasankha zofuna kumva, timasankha zimenenso sitikufuna kumva mmoyo wathu. Ndiye olo chilimike chotani, palibe icho chimachitika. Ndi Ambuye aja, mthenga wabwino aja, ayesetsa kudziulula chimene iye ali, ndipo ayesetsa kutiuza mphamvu imene ili mwa iye, akuyesetsa kutiuza kuthekera kumene kuli mwa iye. Timasankha kumva ndipo timasankhanso kusamva. Ndi akudzayankhula tsopano moyamba aja, iwe ine Chauta Mulungu wako ndidzakugwira dzanja, ndine amene ndikukuuza kuti usachite mantha, ndidzakuthandiza. Usachite mantha, ndidzakuthandiza. Mawutu amene Mulungu tsopano akutiyankhula, ndipo ndi uthenga omwewo tsopano umenso ukapherezera ndi mawu omwewo ndithu. Ndayesetsa kudziulula kwa inu, ndayesetsa kukuyankhulani izi ndizi, ndayesetsa kuchita izi ndizi kuti mwina kapena tiyendera limodzi. Munthu sali choncho ayi. Zoonadi, sadaname akulu aja kuti munthu mgaga saundika. Angakhale kuti Ambuye Mulungu akuyesetsa kuchita izi ndizi, munthu sadzakonzekabe ayi, munthu sadzamvabe ayi, adzabwererabe ku zimene iye mwini adazolowera. Ndi akuwuza kuti ndine amene ndikunyamule, ndine amene ndikufungatire, ndine amene ndikuthandize, palibenso wina. Pamene ndine timasankha tsopano zinthu zina. Ndine amene ndikuteteze, pamene timasankha tsopano kapeza chitetezo kwina. Ndine amene ndingakuthandizire kuti uthe kupata zosowa za moyo wako, pamene tikusankhanso zinthu zina. Timaderera, timatsutsa, timakayikira, kusafuna mukhulupirira Ambuye Mulungu yemweyo. Kodi olalikawo adzalalike bwanji? Kodi mawuwo adzagawidwe kwa ife motani? Kodi Mulunguyo adzabwere kwa ife motani? Pakuti pali ndi nyengo ndi nthawi zokwanira zimene zabwera kale kwa ife, zimene zili zoonekeratu zakuulula mphamvu ya Mulungu mmoyo wathu. Ali ndi makutu amve. Tipempha Ambuye Mulungu amasule mitima yathu, tisaumitsenso mitima yathu titamva mawu ake, kuti pakumva tithe kuwakwaniritsa mu zintchito zathu, tithe kuwakwaniritsa mmoyo wathu. Ambuye Mulungu wamphamvu zonse ationjezere chaulere chimenechi, tidzimva ndi kutsatira mawu a Mulungu moyenera. Amen.